Yiwen n urgaz yesɛa sin n warraw-is. Amecṭuḥ yenna i baba-s: "A baba, efk-iyi-d amur-iw n wemɛic i yi-d-iṣaḥen." Imiren baba-tsen yebḍa-yasen rrezq-is. Kra n wussan mbeɛd, amecṭuḥ-nni ijmeɛ-d kullec, dɣa iruḥ ar yiwet n tmurt ibeɛden. Dinna, isdegdeg akk trika-s, ifka-tt i jjiḥ. Mbeɛd mi iṣerref kullec, yeɣli-d yiwen n laẓ d ameqqran ɣef tmurt-nni. Dɣa yebda yettaf-d iman-is di lexṣaṣ. Iruḥ, yufa lxedma ar yiwen umezdaɣ n tmurt-nni i s-yefkan ad ikes taqeḍɛit-is iḥellufen. Yeḍmeɛ ad yeṛwu ula d axerrub i tetten iḥellufen-nni, lameɛna yiwen ur s-t-yefki. Ixemmem deg yiman-is, yenna: "Acḥal ixeddamen n baba i yeṛwan aɣrum, ma d nekk yenɣa-yi laẓ dagi. Ad kkreɣ kan, ad ruḥeɣ ɣer baba, ad s-iniɣ: A baba, ɛuṣaɣ igenni, ɛuṣaɣ-k ula d keččini. Ur uklaleɣ ara yakk ad ttwaḥesbeɣ d mmi-k. Ḥseb-iyi d yiwen seg ixeddamen-ik." Yekker, yuɣal ar baba-s. Uqbel ad yaweḍ, baba-s iwala-t-id, dɣa tergagi-d tasa-s. Yuzzel ɣur-s, iɛenneq-it, dɣa yessuden-it. Mmi-s-nni yenna-yas: "A baba, ɛuṣaɣ igenni, ɛuṣaɣ-k keččini. Ur uklaleɣ ara yakk ad ttwaḥesbeɣ d mmi-k." Lameɛna baba-s yenna i uqeddac-is: "Ɣiwlet, awit-d lmextiyar ibernyas, tessalsem-as-t. Rret-as taxatemt deg uḍad-is, ternum-as irkasen deg iḍarren-is. Awit-d aɛejmi iɛelfen, zlut-t, ad nečč, ad nefṛeḥ. Mmi-agi yella yemmut, tura yedder. Yella ijaḥ, tura yuɣal-d." Dɣa kkren xedmen tameɣra. Mmi-s amenzu yuɣ-it lḥal di lexla. Mi d-yuɣal, qrib ad d-yaweḍ s axxam, yesla i lmusiqa akked ccna. Yessawel i yiwen seg iqeddacen, yesteqsa-t: "D acu yeḍran?" Winna yerra-yas: "D gma-k i d-yuɣalen, baba-k yezla aɛejmi iɛelfen, imi d-yuɣal ur t-yuɣ wara." Lameɛna yerfa, dɣa yugi ad yekcem. Yeffeɣ-d baba-s, yettḥellil-it. Yenṭeq ɣer baba-s, yenna-yas: "Acḥal d iseggasen aya i qeddceɣ fell-ak. Leɛmer i rẓiɣ ula d yiwen si lumuṛ-ik. Ɣas akken, leɛmer i yi-d-tefkiḍ ula d iɣid i wakken ad ferḥeɣ nekk d yeḥbiben-iw. Ma d mmi-k i d-yuɣalen akka, yečča trika-k merra akked tlawin, tezliḍ-as aɛejmi iɛelfen." Baba-s yenna-yas: "A mmi, kečč tezgiḍ yid-i. Ayen akk i sɛiɣ d ayla-k. Lameɛna, ilaq ad nefṛeḥ, ad nezhu. Axaṭer gma-k-agi yella yemmut, tura yeḥya-d. Yella ijaḥ, tura yuɣal-d.